Ntxhab maj nres no tso. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv coj nej pais saib ib qho no, nqis los txog ntua no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, los txog ntawm Noom Xoo na, qhov no mas yog Noom Xoo os, kuv coj nej mus saib na. Coj nej mus saib tias lub Noom Xoo, lub no kiag Noom Xoo na, lub Noom Xoo lub zoo cas. Ntawm no yog Noom Xoo os, lub no mas thiaj tseem tseem lub Noom na. Lub no mas thiaj tseem tseem lub Noom os. Wb los txog no, ho ho, ib tsoom phooj ywg, ntawm no yog lub Noom Xoo os. Ntawm no yog Noom Xoo os, qhov no mas thiaj tseem yog Noom Xoo thiab Pham Mees os. Tim no ces lawv hu tias Pham Mees os. Lub pob tsuas lawv hu raws ntawm lub pob tsuas los Pham Mees. No mas thiaj yog Noom Xoo os, Noom Xoo. Hais tsis meej los thov zam txim ntau ntau. Hais lus Nplog tsis meej los lam mloog. Lub Noom Xoo na, lub Noom Xoo no ces nws muaj cov nroj, nws muaj cov nroj tuaj ntsuab xiab. Nej cov nyuj tsis pais tod. Lub Noom Xoo no nws muaj cov nyom ntsuab xiab li cov nplej li nej pom no na. Ntsuab xiab zoo nkauj heev. Ces tim no yog lub pob tsuas Pham Mees, lub pob tsuas Pham Mees, Pham Mees Noom Xoo ntawm no na. Ces nws muaj ib lub roob sab tid. Zoo, kuv mam rub nej saib os. Lub pob tsuas no loj kawg, pob tsuas Pham Mees no. Ces nws muaj ib lub qhov tsua loj nkag hauv thiab. Lub qhov tsua no. Ces nws los no ces nws muaj ib sab pem no me me pem no thiab. Lawv tej vaj tsev kuj nyob npuab kiag ntawm Noom no na, Noom Xoo Pham Mees ntawm no na. Lawv tab tom yuav kub xeeb ib lub tsev rau sab tim no thiab. Muaj ib lub vaj ntawd thiab neeg kuj, tej no ces lawv kuj tso tso nyuj tso twm los tej no thiab na. Tej no lawv kuj tso nyuj tso twm, lub caij dej nyuag nqhuab zog tom ntej no lawv kuj tso nyuj tso twm rau tej no na. Zoo nkauj kawg nkaus no nej pom thiab. Nej muaj ib tso nej ntsia saib puas khwv Noom Heej. No Noom Xoo no. Lawv kuj tu nyuj tu twm lab rau tej ntawm ntug Noom Xoo no na. Ces sab roob no siab dua sab tid na. Ntawm no yog ntawm kev no, ntawm no yog ntawm txoj kev. No yog zos toj siab na, ntawm no yog lub zos toj siab na. Zos Pham Mees zos toj siab na. Peb Hmoob ces kuj tu nyuj tu twm li no nej pom no na. Neeg pw saum lav. Tus rhawv nyuj no, nws muaj tej teev taij tej teev taij no, mob yuav mob os. Peb coj nej mus saib tag kis. Ntawm no ces yog pob tsuas Pham Mees na, peb coj nej mus saib, mus saib nram cov nra liaj na. No qhov kev nyiaj, coj nej mus saib nram nra liaj. Tab tom los tawm, los pais rau nram cov nra liaj zoo zoo nkauj nram no na. Es peb pom ib niag nkauj Hmoob nyob pem no zoo nkauj tshaj plaws no thaij nram no. Ob hnub no pom ib niag nkauj Hmoob Yaj thaij nram hav liaj nram no pom rau tim pob tsuas Pham Mees tim no zoo nkauj kawg nkaus no. Peb coj nej mus saib qhov nram hav liaj no zoo nkauj no. No yog ib tug dej yom, no ib tug dej, no lawv peb hu dej Nas Cas no, dej Nas Cas. Ntawm theem liaj no na, theem liaj ntau tshaj plaws na. Nyob tom cov nqeeb no yom. Pom ib tug nkauj Hmoob Yaj nws thaij ncaj ncaj ntawm theem liaj no. Nws thaij ncaj ncaj ntawm theem liaj no ua tim pob tsuas Pham Mees tim no zoo nkauj kawg nkaus no. Tej qhov no ces liaj ces pog pog nrad li. Ces los txog tsev ob peb hnub no ces pom tus hluas nkauj Hmoob Yaj, nws zoo zoo nkauj loj loj nyob pem lub zos Pham Mees no, nws kuj thaij thaij ib daim duab no ua tim, ob daim duab no ua tim no. Ua li nws thaij kiag ntawm cov paj nqeeb no na. Pham Mees na, tab sis tsis muaj ib tug leej twg coj yus coj kuv kev pais puag saum ne. Ob peb hnub ne yog leej twg paub txoj kev mus puag saum pob tsuas Pham Mees ces tuaj coj kuv. Kuv peb pais saib Suav thiab pais thaij Suav no ib tsoom phooj ywg na. Yog tias leej twg pom txoj kev no ces pab tuaj coj, pab sau ntawv comment tuaj.